Raja Situmorang. Gabi raja nami. Tarlumubi ma libere dohot borunan. Mulutung pesongoni nakiningang memenam. Padaridahon las ni rohanami tu hamuna. Raja ni amang borunami di basar tikyong. Marhite di nama jalo paso-paso perbagason bere dohot borunan. Akamang borudang nama kulit kami. Di paso-paso ni Tuhan na pinasang na Tuhan. Alaida pinaburu pasat nami siya horong di hula-hula sa luhut na. Marmeme bere dohot borunami di basar tikyon. Dohot paduluhon las ni rohanami tu hamuna kamang borunami. Dohoron nabi baso ni hata ni si tua-tua. Asa si titi masih gopa golang-golang pangarahuna. Tusoni piak kamang boruna bahu pasat nami memenami. Do pasunami tu hamuna di basar tikyon. Atong Tuhan tama namang buhay pasu-pasuna. Sadahata kami nakini sa luhut na horong di hula-hula. Kami dengan muna raja nami sonirok na tutu madohonon sinuakako mangoros-oros kabiyan oras mahal majalo di muna diak ka na pinasak muna buhanin ba oras mamo na mga liyan Madu tu raja nami kasoni mapangapun na uli na din na buta pasatami ba mangulong majohamu raja nami asa husus asa hulang titok kami ulaw-unon majuhon ulah-ulah Ujalo kami majolo si Titi Jalo sa kanyang kemang baru nung nasaat na ulaw namin di basat tikyon dinaw basat kami harbuapir nang memenami tugan raja niya mang baru namin nina na tua-tua tinahuay tiyo binay panghubahatan padamang masih tiyo-tiyo las baru pembahasan maju hamuna akar raja nami. Lantisan nor raja di hula-hula. Di hula-hula nami naong saya. Mapenuduran na. Ope di hamuna hula-hula nami hula-hula na niabangan. Rajai nainggolan. Dohong rombongan. Roma hamu raja nami. Kupasa tami ma pertikianot tuhamuna saunari. Hamuna. Parmusik nami, baik kamu maju abang nawabar tuh sih.
asing dorok ina asing duluhut na asing tutuhuta asing lang peralatan na jadi opek as takas kita merspoloroan na marhula boru jala asa takas itu ada ihutau ihutok kami upasatan horungat tunar ihutau asa hamuma amang raja nami madongani hami ini mangarupi mengurutna Lumowi ba di delegat tutur ni Raja Nami itu katulangan teh satabi mate. Gabi tulang. Di baga seperti kianon. Bunga sata ni di baguni halaman nomor sangat nomor 2 lon sigong-gong na sa sino. Hipas lu hami saat akamang baru. Tu baga semuna jalhamu be hipas do huda potami di basa ingananon. Hima tu Ya kau masih tikidame di kamang baru. Nauli tulang. Gabi. Gabi ma jala horas. Amang parmusin nami. Nunga di sok kami. Penguru hami pinopar no punami tuga negulan siregar boru bere bebera sakit samatan kololero suasoni mana rosa kota Medan suasoni mana di raja di hula-hula nami salhuna nungasi kompami menatapan di bahasa Tikyon alani ala nunga mula nak kining bonus nami habibe hol mangalulun nama habi tu amat teribata atau permusin nami dua majolo tu amat teribata situru sari las baru ma nak tok amat teraja dan dia dulu silu patihan Gabema jarhoras asa siatiru mula topa asa merlihat dauli baru lihat dari kan bama mang godang mula nas baruma nang tu godang dia di sidu botima jadi horas tibuan boras mati dola deh
hataon jala gudang na 10 pujion sebelum nami. Iba perbudi tangan nami. Dan nami satu pasu-pasu itu amuna raja ni baru nami. Pasal penting jangan pergi dorong nami mak. Tu songoni pe bor seperti na boy pasat kami. Pirma boki baru pasalongan. Saya pirma to kita saruna saya tir parang aka pasamotan. Asa sititi masuk pagulang-gulang mapakarauna. Oti sesuai dia boy tepat pahami. Tu atai mana mangkohi pas-pasu sila boti mami. Tari ngotu basa borfi. Raja Damina, nunga huparoro kami di holong ni Rohamuna di Bagasan Tikyon, nunga tung masay nujahamu, hula-hula nami terlumubi na niabangan na rose ang bidan. Iro. Jalan nunga, taruli hami siya kamuna harbuibir Raja nami. Gabi. Neng Roma hami Raja nami lau marsobamu. Gabi gabi. Molope tung holan ay tiyo na boy tapasahat kami Raja nami balas marohamu. Gabi. Na dua-dua nak Gabi, sudah Pak pululina nak so jadi balia nak sudah nak pe si baenon so sadia alani Raja nami rodo hami marsoba dua pamuna. Gabi. Ope dang na mangatur hami Raja nami Oh, surah mamang, kortik ni marhudul muna. Jadi dihita. Ope di hamuna parmusi nami. Gabe. Ala na yang borhak mahami lau manobar Raja ni hula-hula nami. Baik kamu majo musik na hobar musik. Songoni Raja nami naboy terbaik kami dalam nami marsoba tuhamuna upasahat kami mual tio Raja nami nasusay diyon dohono nami ma songoni na dua asa si tidik men nasi hopa bodong les di rumah odi susadia bionak ka Raja nami asima rohani tuhatta saya itu gudang nama pinasuna Batu itu. Pasti pada bunga-bunga orang tangan nami di batu pahamuna raja yang bernama situ orang. Kami beduga masa uli uruhan nami. Merita itu di sopo-sopo muna di pasang muna ibadat partikan kami petuturah nami masong ino punta sih lutu na mandok. Asa hari mana maraton apa harus terus lubian. Asa harus mami raja ulah-ulah muna mana mancalo. Sorry mang raja ulah-ulah nami saluna na mancalo. Merita ganda maria mura raja di ulah-ulah nami ambur nami nama dia. Mbak Tutu Raja amang baru situ orang. BH. Naruhan nami jual maju atau kamu nanang sa alana. Pakate tapi nama saya sembilan. Takas dora ate. Dada pola tortor doao berengon ni halak papa ina baru main nami do Raja nami marindi do. olo Marindi ate. ba saya nomor tortor kula ne ko marindi do pero nami mamar ngosong nami mar tortor Raja nami saya no ba marindi mata songoni Raja nami Atar buti. Ku. Tujuh lima baru kulo halakku. Iro. Amang para musim kami. Roma Sinatra. Nang mermeme mahami di raja di pemurun nami. Di bagaja tikyon nung asa pagido ni bere baru nami on. Dot hela nami on. Asa idon nami payol ri gotik na song lingkuran sister na di seluruh Indonesia on.
Kami be mengborak ma. Soom mendapat tor ni boru nami on. Alani hada di situ itu anak mandok. Asa saur soom pagiruan ni boto nami on. Deben ni dairi ma ni abu pandi boru toga. Asa bae medina alaran dairi la tor rai ma no godang nai bae ma godang toga. Masatay matulog kami.
di tangan nami dan nami mermeme baru nami dah nami om. Las marwamu. Si titi masih kepala gulang mapangarahuna. Soalnya mana boleh tempat saat kami. Batu hatta mak nama boleh pas pasu masih boleh timah. Ima tuh. Saya beret kamu kok. Oke, boleh kami mati ki. Iya. Iya tema di sudena akan natuto nami. Anak pedan. Ala di pasang ahamudo kami do beneng marjoget do pariban namion. Iya oke na. Nasiro nami do uli pariban namion. Iya. Ala siya menat do kami ro ban na jo amang anak menat. Aku tak bilang sampai. Iya. Ajar. Anak menat, anak menat, kan namar si Pauluron namar hula-hula. Ido tuh lah, ido. Kita ngido hani hamu hula-hula namin dari sama notor oro gua hamu.
di Pangido Rajai marede rade mahamin na. Jadi nunga sauk besuri. Gali. Jadi diho anak kasihan boto parumain. Aku na pikir songonon di minggu depan laut tu Jakarta do kamu. Iyo. HP aja bumudang adong kontrak dope. Ima pagi jolo kontrak pa ima marhosa uloki. Angko kosmuna rade do apa manuori. Iyo, hamo mana tay? Iyo. Jadi si Tio marah. Gabi. Baik ba? Si Tio sa tadi. Bersiap-siap mak, taburon namin laong pabilang kutikan. Iya. Sorry ma, di daw saudan kami. Nami hamu raja nami. Tulang nami si hotang. Dabla manurung. Di siamun nami hamu raja nami. Raja nami Gabi amang gabi. di Kata di Kota Medan di tongan di bagas semuna. Taringo paguru si panganon. Nanay pasator nami tu hamuna ope. Raja nami adik buha salatan lipak kubasi. Masih juak kita. Gabi Om amang gabi. mendatar pato pahami. Delepa manok bahamu raja nami asa si titik masih gopa golong-golong pangaraho una songonop pedelen nami masa ngapamuna turu si panganon ba tuhat ta mamakoi paswasu Hei, matutu. mau lihat mah Oras, kebar ke cepat. jalan nasi ba iya Salam sehat, Ma. Salam ayo sehat. ope paru tahu tuh nali mida na Iyo. Tukar tangan, bolos ya berita. Tarik. Jadi mau lihat ya mas, tapi marita sa luhur na. Di pinaparnya putas ito ganenggolan. Terlalu bisa dengan anak boru berek. Mau lihat ya mali Tuhan di sudi sana, naung pazalo di tikon, dilihat partikian reket di hita sa luhur na. Jadi di ho baru. Mungkin jarang kau kenal opung. Baru tadi pagi saya tahu setelah saya cerita-cerita dengan orang Medan bahwa kau pahok punya abangku. Ikonisom mahapeaw nasaut marhuta ho tuhuta bulat pituat tumarga sutumora. Melihat mali Tuhan saya padumo asik holong roh ni Tuhan mahamo dinamamuk rumah tangga na baruan. Isan ito dekke si mulururu dekke na tiyo dekke na mokmok pasaton namin mau tuho di nang mazzalo paso-paso padong asaripeo ko dohot helakon dohot pahong pudulio si tumora. Nabuhay tarapad ako kami tuho songon na tua-tua si titi main nasi hop pa gorang-gorang pangarahok na boro songon pe pahong puna boy pasahat kami doho bapak mo doho oma saya mat tadi batama namang gohi paso-paso na. Ayan. iya Kamu ibibiri nami disuruh kami tulangmu pasaton dekke si mudurudur asa sasauduran mahamu tuduluk doho tuturuan bangalului akan rekod di permuluan terlebih bima dinalaho mamuji pasangan foto tuhata nomor mulia los dohot dekke si tiu-tiu di pasu-pasu Tuhan ma nanilo di tanganmu doho pikiranmu asalam tutiona pasaryamu tujulan nyaryo adong may dinalaho pakyomu di parang muru-muru dinalaho mangyutong ngulu-ngulu doho dekke sahat matanyakmu jalon na mata debata lastar paso-paso mahamu nang lingulumu molo betung sonon dekke nabutar pasahan itulangmu bere adong dohatan ini tujuan nama dok asa sedikit sigopa godong nebel nas di rumah songono pedek kena buitar patu pahami amat tadi batama nabanggohi paso-paso na Ido di bere nami. Bere boru disun rohani tulangmu margedat ba dohot markasi hotang. Ima na baparhitehon naung magjalo pa masu-masu parko kasaripeo ko bere dohot to boru siyato ngatungan huriyay marhititin na posoli tuhanino. Mola tumpe sa ngonon bunga hararo nami. Dinamang kaparko kasaripeo ko bere dang napala ni Kus, dang napala ni Jangi Roha, na tarbotik ni pagmusimu. Tarbuga sa mon, tuhan ka katulang mo. Ano yun? Ito pinabuhi.
terbacam na balibulog muna. Dek si Tio, doon digahan na las. Molo panyiron namin sa tulang muna, margadab bado markasi hotang. Selas maparagyung muna, lokto di muna. Sa tayo sa ulo, mahamong pinulog tuturuan. Molo tuksong pinungata pa kami margadab doon markasi hotang balibulog muna. Semat ka ba di bata, magoy pa sa pasunga. Magat. Tuhan Yesus Kristus si palua jala si panguluhan oleh Tuhan takas di botoh Tuhan dusir ni perpungan nami di sadarion ima na ala namang ido pasu-pasu pardonga sari peodo anak doh guru ni huriami sian naposomi alaliali Tuhan dongani nasida bayan nasida nagabe rumah tangga si turuyon terlubumi ma dihani nang dijolom alaliali Tuhan ipatupan nasida do si pangano do sinumong naredi dijolong nami na pinatupan yasi dohot tolong miroham doon pasu-pasuhum menguntau persi pergutu dengan nami marsang mahototong pujian nami marhide hitena Yesus Kristus si berwahani amin. Kemudian Dinggata bagi Dinggata bagi yang kaiso Bamuso. tu pinggir parama tu pesudut Iya. Banyak lagi. awas sama tu oke Yang kurang. tu Parkantri, Parokamon. Atau papa mo na buruda. Nagsami, pasatya na binawa to buru. Tu paroro. Pinggir pangalaman. Tu sire karo buru nang ito. Nama jawi. Apa kata dulu? Pinggir pangalaman. Tu Bulat saya tambah. hubungan PSBI. Dorong yang perlepanan. Pinggir pangalaman. Tu Tambah. Tu hula-hula sih. Ako boy ni tuna bungos. hari Rabu tanggal 30 bulan 7 tahun 2022 songan hatani debata natar surat hijab 70 ayat 4 songan mandido isi ton bini debatado naung menjadi honau jala pangobus ni asun hinagogo songan ini masahakna mertua mana manangihon hatani debata jala nau doksa amin. Tapasada ruhatta martang yang mahita. Ale debata nami mulia tema ale Tuhan. Di acara pamasu-masuan pardongas saripeon ale Tuhan. Tuyana komo ramas itu orang doho. Evita Maria buru nenggulan aliamang maulia tema palanunga di jalon nasida pasu-pasu nasiako ale Tuhan nunga ditiki acara Tuhan di pesta ujuko di bagasan sangap tu keluarga saluhukna di bana sidado ke keluarga panguli orwan nang saluhut angka keluarga namar dongat tubuh hula-hula buru dohot nama ngajari na tua Tuhan yang utang aliamang pardingga basa di bagasan las iroha keluarga iso keluarga amang situmurang Bapak Albon Tuhan di bagasan hamulia tema di pasantang marhite tangyangon ale Tuhan alanunga disakapi hami jala dihatai hami Tuhan mulai na siyan
tanggal tiki sudena Tuhan buai magdalan doho dinggan mulia tema di pasatami tutangamu marhite holong dohot asini roham jala parbisuhi matuhan nasida tarlumobi keluarga besar situmorang do keluarga besar nainggulan ale amang perdengga basa martangiak kami tuado pamu pasu-pasu mas saluhut na dikarejohan nasida nang peboy nasida mulak tutano parserahan ale amang moliate ma ala di pasu-pasu ho saluhu na acara merdalan do enggan martangyak kami Tuhan moliate may pasatami tutangamu ala diajari ho marhiti habisukan saluhu na tarlungobi sudiak kaparhata na adong disong jala martangyak kami Tuhan nung na dipangat kami nung na diinup kami Tuhan si panganod do si inumon na di paradeho Tuhan marite maasido tolong merohan pasu-pasu ma ale Tuhan asa buhay gugonay baru tuba matang nami lau mamuji do pasangapon guarmu na badiyay ale amang parningga basa martangiak kami ale Tuhan dison rak mahami martangiang madok muliate ala dileokol Tuhan sudiaka instrumen-instrumen diapka pestaon ale Tuhan terlumobi madok muliate hami tuado pamu ala dileokodo cuaca na denggan Tuhan gabi merdalan do denggan Tuhan sudi akaulaone tutangamuat ma Tuhan sudi di pasar kami naneng mula mas sudi keluarga ale Tuhan sudi akal undangan homa Tuhan na mangaramoti kami di perdalanan nami ale Tuhan jala muliate ma Tuhan nunga buy sudi keluarga undangan Tuhan rade rohana mengalir rohana ale Tuhan nasida lau melancarkan acara alangi asini roham do Tuhan boy merdalan acara untuk denggan mengalir Tuhan bisa luhut asini roham jala martangyak kami Tuhan tusude keluarga panguli tusude keluarga orwanda saluhut na Tuhan di parkarijon nasida ale Tuhan pasu-pasu na dohot gajang yumur hay pasok kesehatan marhite-hite guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami Tuhan asini roha sia Tuhan ta Yesus Kristus holong setia sia debata amata do parsauran itu di perbadia ma na mangaramoti hamu saluhuna amin kita tuduh kamu takas ima hapara sidulinani tulak ni halangan naborhak mahitan dihamu parmusik na alau borhak mahan madapoton sisalo jati marakut haha tulang ni berenan dan kamu musik na parmusik jadi si botong itu isi saya masuk mulai kami mangan tulang ini dari kami yang boleh bergabung berdekat soalnya mengataskan kami mau lihat ada di Tuhan tah mau lihat ada di hidup saluhut nah para sidoli pengajong-jong kita main di son pada-pada masih ada padopan pemahami itu tuh ada pamuna songan simbatuan ni direktur
Kapra sidoli na burjuna la gulu. Tulong mas saya udang ke husal hamu. Sinama di burutay. Bertukpe. Honda buat persahatan itu hamu nasongon. Hamu tulang ni dari nami. Pos rohanami, las rohamuna, ulir rohamuna mancalo. Sinama na husal hami. Tu hamuna tulang ni halanani. Mau lihat? Oh, lihat deh. Ini enggak. Jadi Mau lihat deh, horas dalagabi. Nang dihita sa luho na pinaparna puta si Raja Tabbatua. Tarlumog nga muse, yang diduli namin. Anong hata din na tuwa na mandokon. Binua ini sa sabi ng gamay langgulan binua tubalian asa agang parabudarian. Binigyan parabudarian. Iso nung adong-dok kita mga tulang. Kita mga namarhamarang di nagandang katudog. Asa talok po kakatanaw ni hata na doon gatuloy. Aparat si Dudu marga ng gulan. Dos rata na. Wah. Oras dalagabi. Doon na pa sa haton. Sinamot manang buli ni Burutay tuhami apara muna marga dagdag. Apra si Doli marga ng gulan. Takas do di botohami ari-ari ng salpo. Diminggo ng salpo. Dinaro. Di raja ni Pamurot na marga si Tumorang. Tudo nga ni lagas ka di Medan. Ima na pataruhon. Manang na malahon na pinusaw di marga Tumorang di marga ng gulan. Takas nunga di jalo hamuna siang jala opek. Alit pero hamuna tuhami tungat tubuh muna ang di muna marga tabba. Di babari hamu ang didoli muna di babari hamuna. Siya sinamotinon Tuhan. Mau kasong na madok kumanang hami siya apara si doli muna lingkat tutur. Bisuk na siya Tuhani matutong di baki hamuna marhinot tamuna di eret marang di uhum di hita halak batakino. Are rangi din na gabehan to dulu tido hape nomor rupiah. Nunga di pasata mo beto hami nungain. So muli ni burut kayo nun masigat ganda di hamuna na mga liyan. So hindi mahata siya kami nagandang tutong berkadap para muna. Jawab pebere di hamuna dua dok baru nami. Hati dakon mamulai sa dariyong polo pajumpa Allah to biyo katulang mo tetap ko kumbar ka dabba. Bodo pasti ba sa rami nangi? Buru dabba. Bodo. Ala rin do kani sa masanor perundahon. Manang pinamasa dito nga atong aming matangkap na perjudo lao. Tu bagas ni marga yung golan ay dong bisi akan mangudam arong makidam bisi akan berkedab benda. Ulah ko simbol ita pering sa masaunaryon. Bolo perselisi di rumah tangga dan ngeglor kana perjulu botosa Facebook. Bere para bere. Toto baru. Diari na ulio, diari na dengkanon nung amajalo pa masuk-masuk pardong saripeo ko siya jero ni Tuhanilo. Ang giat ma tubuh lako tubuh sikorong bere do to baru di dulu di dua. Tubon anak ko tubuh bohong muna may atong sa dua. Om mahapidin gan na dihalak kita halak bata ko. Adong singa. Napos dorohan nami aka manggando aka babam na tinggal di sini. Songon hatani papa apara nami na kanilang marga ng gulay. Di bahir hodo sinamot ni Tuhami aka anang buwan doho anang dam. Ima tagdala na sisada anak kami doho sisada buru. Molo pangidu aku pangidun na katulang mo holong takde. Hong ikan hinahudi do hinadenggan perjulu matobot aka anong job papang kami marketan besok ini mahata sekan tulang nuhan na postur hakku apara sidodi terbaik